E la lata, per de qué cal far? Per escodre, per sortir lo blat de l'espiga. Mès tot lo monde coneis, par contre, lo flagèl, le fléau. Aquel aquí es conegut, tot lo monde lo coneis, aquò's benlèu qu'a la mèma epòca, mès dins nòstra region, bien sûr, fasián aquò amb la lata. Mès coma aquò marchava pas pro viste, bien sûr, la mecanica es arribada e avèm trobat un autre utís, lo cròcapalha. Mès coma lo motur a essença existava pas, aquò les òmes que lo fasián virar. E aquí se metián a quatre, dos joves de cada costat, que fasiá quatre, e pendent de jornadas entièras, viravan la manivèla, bien sûr, e, bien sûr, que passava dins lo cròcapalha per far sortir lo blat. Aquí que la machina èra impecabla, parce que se metián a quatre, mès n'i aviá qu'èran pus pichonas. Aquí i aviá pas que dos òmes. E una manivèla. Mas aquel aquí fasiá de bruch, aquel, que li deu aver donat la fina jornada. Les arcas, parce que lo blat, n'i fasián pas bèlcòp, mès lo pauc que fasián, lo conservavan dins aquela espècia de palhas, les arcas. L'arca de palha, cosegut amb de romes. Rendètz-vos compte lo trabalh que qu'èra per amassar la palha, per amassar les romes, les palar, e per cóser tot aquò. Lo tipe se metiá dedins e tot virava, e per cóser la palha.